Bon, penaos evet ar vakañsoù. Mad. Ur pemzek bennak a vugale avait dit gemeret d'ar merer a ba oe fin mis Gwen Golo. Pedra da ginnig da revian a zo tiski brezonek, un doare davant pel ur gant ar yez, en di a vez eus ar skol. Se zo dedenu just a war, emañ o ton ar vugale a deus bep lerc'hioù, fe skolioù diwan, skolioù diouez, pe a skolioù dihun a he. An bat pen ar vugale a liez e liammet ar brezonek gant a skol, hag se zo an fall diomni, biskwalde zo voyen d'or o toulat traoù plijus. En brezonek hag gant ar spiv o kreizennoù dudi e brezonek popler e breiz ur blaoù o ton. Greizenman el bugale de skolioù diseñvel ober an aoudegez a c'hoari assemblez. Inti eo a zib a brol an dervez, a towe brezonek a drugarez d'ar vezourien. Poezis e diomp behan o c'hoari ganto, o c'hober traoù ganto, evit plantan brezonek ie. Peogwir modal pa vezont o c'hoari o unan e te ar galek endro, setu niz o bepred o klask c'hoari ganto, behan amman hag se zo ar palier. Ar greizen dudi a war aktrez tiar o Gwengam a be ur ferm d'an tiker evit al ler. Gant chigour a redadek davil triwer e bedi goret. Ep ar redadek, vijem ket da ben, peogwir zo beroet deomp 10 000 € gant ar re o deus redet, a ben ar fin eo ar echou ar vro, hep ton o vijem ket da ben da stabilad ar budget war ar bla, ben bla, vo red da penaos d'an tol pat kerioù, amman ar vro kemere kon an draze a kemer plas ar redadek, ma fel dezo vije ar plas deread ar brezonek en diavez an amzer skol. Poen d'an dillen nidi eil a c'heveredig echou vid lakad ar greizenman da badout.